I'm sorry if I seem uninterested or I'm not listening or I'm in this. Hola, hola, lo quiero comentar, mi nombre es Ira, para los que no me conocen, y hoy les voy a mostrar mi colección de slimes, que miren, acá tengo todos los slimes. A ver, para. Ajá. ¿Por qué tapas? Bueno, miren, vengan. Miren todos estos slimes. Ahí, esperen que pongo mejor la cámara. ¡Ah! Estos son todos los slimes y el primer slime, o sea, no es el primero, pero es el que les quiero mostrar ahora. Que miren cómo es. Tiene estos pequeños brillitos que no sé si se noten tan bien. Y miren, este es el slime, ¿no? Que se pega, no se pega, o sea, se pega, pero se despega. Miren, se estira un montonazo, cae también, miren. Y este es uno, ¿ven? Que es Fluffy. Este que es una Failed, pero en realidad no es una Failed porque yo lo quería que salga así. Fail, perdón. Pero en realidad no es fail porque yo lo quería que quede así, entonces lo hice, le eché agua, ¿no? Y así quedó. Y la verdad que me encanta el resultado. Es súper lindo y a mí me encanta este slime. El siguiente slime que creo que se ve genial. Que también es fluffy, casi todos mis slimes son fluffy. Me voy a remover. ¿Quieren que lo agarre con las manos, sí o no? Sí, bueno, esperen que me separe esto. Miren qué lindo. Me voy a agarrar para no ensuciar mi remerita. Ya lo agarré con las manos y se pega un chiquitín. Pero igual, es un super mega slime. Es que vamos con el siguiente slime, que es el que salió en la miniatura. Miren. Qué lindo. Este también es fluffy. Casi todos mis slimes son fluffy. Miren. Lo agarro con las manos. ¿Quieren que lo agarre con las manos? Miren. Está súper lindo. Algunos no los pinté y los dejé blancos, pero porque quiero que queden tipo como una nube. Así que vamos con el siguiente slime. Salieron de mi boca, ¿eh? Este es el siguiente slime, que también es fluffy. Mírenlo. Tiene tipo como burbujitas que se explotan. Miren aquí. Y suenan súper lindo. Miren. ¿Quieren que lo agarre con las manos este también? ¿No? ¿Sí? Miren. ¿Un pedacito o todo? No, mentira, voy a agarrarlo todo, chicos. Miren qué lindo. Cae súper bien. Ay, mi mano. Miedo. Y vamos con el otro slime. Este es el último slime. No, que este es el pantalón nuevo que me regaló mamá. Bueno, perdonen, chicos, que mi camarógrafo y yo tuvimos una pelea. Tiago. Graba bien. Miren, chicos, este es otro que se parece un montón a un chicle. A mí me encanta porque tiene la textura de un chicle. Miren, Fake. Wow, me encanta. Lo voy a agarrar con las manos. ¿Quieren? Miren, lo voy a agarrar con las manos. Así. Este es el casi
que no se pega. O sea, no se pega nada, miren. Y no se pega la ropa ni nada. Wow. Bueno. Y este fue todo el video de hoy. Si les gustó, denle like, suscríbanse. Y denle like, suscríbanse y comenten qué quieren que haga en los comentarios. Y este canal no es para insultar.